Kuzichepesa kwa munthu kumamusegulira makomo, pamene kuzikweza kwa munthu kumamutsekera makomo. Monga mawu a Mulungu akunena kuchokera ku Yakobo chapter 4 kuyambira verse 7 pita amodzi, akunena kuti ukazichepesa wekha Mulungu azakukweza, ukazikweza wekha Mulungu azakusisa. Abale okondedwa, tiphunzire kuzichepesa. Moyo uno anthu ambiri akukanika mu business fwa choziyenereza okha. Akaona nzawo wina akutukuka business, basi iwowo kuyamba kuzipopa, kuyamba kulimbana naye. Moyo umene usunga kupindulireni, zichepeseni ndi kupita kwa nzanu uja ndi ukafunsa nzeru. Akakuthandizani, business yanu izayenda bwino. Kuziyenereza kuti ineyo ndine mtumiki wamphamvu, akuti Mulungu anandizoza mwamphamvu, sindisowekera mtumiki wina ndiphunzise. Palibe munthu wina amene angandiphunzise. Taonapo utumiki ukutha chifukwa cha kusowa nzeru. Kuziyenereza kuti ine ndine wokongola, iwe si type yanga, iwe si type yanga. Taonapo akukalambira pa khomo la makolo. Tiphunzire kuzichepesa na Mulungu. Taonapo anthu ena kuzikweza kuti amene ndalemereramu palibe munthu wina amene angazafike pa ine. Taonapo akutha ndikukanika ndikuyenda. So ana Mulungu tizichepese, Mulungu azatitsegulira makomo. Koma tikazikweza tizazitsekera toka makomo. Moti anthu ambiri akuzunzika osatifuwa solution yawo kulibe iyayi, koma ifa chozikweza tizichepese, chifukwa kuzichepesa kumakutsegula makomo kuti uphunzire zambiri. Pamene ukakhala uzikweza umaziwa zochepa. Tizichepesa na Mulungu tizaziwa zambiri, komanso moyo wathu uzasinthika. Mulungu adayika chisisi china chake pa kuzichepesa. Azitumiki ambiri amene amazichepesa naphunzira kwa anzawo, ndazitumiki amene amakhala ndi wisdom komanso utumiki umapita patali. Wa business amene amazichepesa nakafunsa nzeru kwa anzake ndi amene amapita patali. Mtsikana amene amazichepesa ndi amene amapeza banja labwino. Wina aliyense amene amazichepesa ndi amene zinthu zake zimayenda. Wina aliyense amene amazikweza zinthu zake siziyenda. Tizichepese, Mulungu azatithandiza. Mulungu akudalitseni. Amen.